Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 29 pan 32na sungah bang muh hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah mihonpite a tam semsem ciangin bang ci hiam cih leh, hihte a gilo khang mite ahi hi. Amaute in lim lamdang hong nget uh hangin Jonah lim lo ngal limdang amaute tungah kilak lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in a gen hi. Hih khang mite in ah Topa Jesu kiangah na lamdang a bawl ding bek ngen hi. Ahi zongin ah amaute in ah Jonah hun lai-a na lamdang a piang khin Nineveh khua-a Pasian thu gen ding a kisawl manin ah, tua a gen loh manin ah gapi i gil sungah a omna thu thei khin hi. Tua khit teh hih a tawpna bang en lai hiam cih leh, hih laitakah Jonah sangin a lianzaw mi khat om hi ci hi. Tua Jonah i thu a gen ciangin ah mi tampi kikhel hi. Tua pen amau thei hi. Tua ahih manin ah na lamdang pen Topa Jesu kiangah ngen hi. Ahi zongin ah amaute sungah Topa Jesu om ahih lam phawk lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a tel theih dingin ah Jonah sangin a lianzaw hih lai-ah om hi, ci-in ah gen hi. Kei note lakah om ing a ci hi. Tua ahih manin ah tuni eite in zong khat veivei ciangin ah leitung nuntakna ah buaina, haksatna, cihmawh zawngkhalnate i tuak ciangin hih khang mite mah banah na lamdang lam en in ah i om thei kha hi. Kuan hong uh tam maw i ci kha hi. Topa Jesu kiphawk kha lo hi. Ei sungah Topa Jesu om lam kiphawk lo hi. Eite hong huh dingin Topa Jesu in hong ngak ngeingei ahih lam kiphawk lo hi. Siangtho pumpi mai-ah i pai ding kiphawk lo hi. Khi thungetna lai-in thu i nget ding kiphawk kha lo hi. Ei le ei a kikhel thei hi hang cih kiphawk kha lo in ah midang vive kimawhsak thei kha hi. Ki-ukna hoih leh, kumpi hoih leh, ka vengte hoih leh ci-in ah ei kihoih sawm lo hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah ei mahmah pan i kipat ding, i hong huh nuam, i hih theih nadingin ah lam hong lak Topa Jesu om hi cih mu in ah i lungtang mahmah pan kisatsuah in ah eite in ah ei le ei a i hanciam ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in musak hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah eite in ah i neih loh ciang sumzian tua zah nei leng na sem ding. Tua bang tua bang hi leh tuate in hong huh leh sem ding. Gentehna in ah tu laitak bang i gam sungah tuate in hong huh leh, tuate in hong huh leh ci-in ah huhna vive a kilamen. Tua zong ei nguak a hih theih loh hun om ahih man a thupi hi. Ahi zongin ah huhna i lamet bekbek tawh nungta in ei i sep theih dingte i sep loh hun tampi om hi. Gentehna in ah pawlkhatte mihaute a inn siangtho sitset, amau nasem nei hi ven ci pongmawk. Ahi hang ei zawng hang ci-in ah ei a siangtho lo, bang hang, en sem lo. Tua ahih manin ah a haute in zong a sep man a hau ahih lam zong en phawk lo. Ei i hih theih pen mukha lo hi hang. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah zong Rumi in ah bang ci ngei hiam cih leh, "Yesterday I was clever," ci-in ah, zanni in ah kei pil ka hih manin ah leitung bup pen ka kikhelsak nuam hi ci hi. Ahi zongin ah tuni in ah cimna ngah ka hih manin ah kei le kei ka kikhel ding hi, kikhel ding ka kipan ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in zong hih lai-ah Jonah sang a lianzaw om hi a cih phawk in ah eite sungah om, eite tha hong pia, kha tha hong pia Topa Jesu phawk in i neih ahi, i san theih sacramentute sangin ah i nuntaknate sungah na lamdangte, a lamente hi nawn lo a, i hih theih zah tawh ei mun pan kipankhia in ei le i kipuahphat khit teh midangte a puahphat a i hih zawh nangin ah hanciam ni ci-in ah tuni lungdamna Lai Siangtho tawh kituak in ah tua zah tawh hong hanthawn ning. Nakpi tak lungdam hi.